Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi khăp ƀing, tơ hrơi anai mơ̆n dah tơlơi yơh lĕ abih bang, bruă mơi bưp tui ayŏng adơi kơ mơi anai. Gah ih, Êđê Drăk Niu. Êđê Drăk Niu. Êđê Drăk Niu, mơi bưp tui ayŏng adơi kơ mơi kiăng yơh lĕ biă met wa, yua dah lu ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta čruk lian anai. Tơlơi đaŏ hăng kơ bruă ngă. Đa lĕ ƀuh kâo thâo đaŏ đôč kâo, kâo ƀu thâo krăn bruă lŏn čar ôh. Đa lĕ ƀuh kâo nao lŏn čar tam yơh kâo, kâo ƀu thâo krăn ôh, kơ bruă mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơlơi čun biă anai ñu, tơlơi anai lu ayŏng adơi ta dŏ thắc mắc wa ñu, tui kâo ƀuh. Ih ƀuh ñu thắc mắc ñu rơbat, anai ka ƀu djơ̆ jơlan ôh. Tơlơi anai anai ƀu djơ̆ ta hyu mă tơlơi soh hŏ. Tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih ta hrăm bĭt. Anŭn yơh rơnŭk đưm dih ñu iâu dân sự và quân sự. Tơlơi Yuan lĕ anai. Sĭt ngă rơpia quân sự, sĭt ngă rơpia dân sự. Dân sự hlơi mă bruă hơnai. Quân sự hlơi mă bruă quân sự. Anŭn brơi ta thâo rơnŭk đưm dih wa ñu. Arôn dua ñu mơ̆ ih yơh. Ta ih lăng lịch sử, ih lăng trôm hră pơhiăp, ih dih hră phŭn dơ̆ng, ih ƀuh laih. Arôn gơ̆t bruă ñu ngă, Arôn lĕ ñu bruă kơmyang ñu dih. Pơ mơ̆ ih gơ̆t, mơ̆ ih lĕ bruă ling kahan. Mơ̆ ih pơtlaih ană ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ ih dua ñu Arôn djơ̆ mơ̆ ñu pơpha ria bruă, ha sa đôč lah. Dân sự lĕ thuộc kơ Arôn, ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang, čuh lum ană ƀôn sang, kiăng tui gưt, iâu laĭ pơhiăp Ơi Adai. Pơdum kơ tơdruă ñu. Bruă Arôn anŭn. Tơlơi ih ƀuh tơlơi ngă yang, ha čô Arôn anai yơh. Tơlơi ngă yang anai dih anŭn. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih, ta lĕ ta ngă yang bui, anăm hmâo mơnŭ, ta čoh mơnŭ, hmâo bui, ta čoh bui, hmâo rơmô, čoh rơmô. Anŭn ta lĕ ngă yang ƀu djơ̆ bruă anai ôh, mơ̆ng đưm dih, rơnŭk Arôn dih. Đa triu anai, triu mơ̆ng mơ̆ hŏ. Rơmô mơ̆ng mơ̆, čim kơtrâo mơ̆ng mơ̆, ta pơyơr Ơi Adai. Anŭn thuộc Arôn. Pơ mơ̆ ih, mơ̆ ih lĕ ñu nao lŏn čar anăm ñu. Quân sự. Tơlơi blah ngă ñu. Tơlơi blah ngă ñu. Ñu rơp tlaih čar ană Israel mơ̆ng plơi, mơ̆ng Êjiptô. Ta anai ră anai mơ̆n ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi anai. Mục sư kiăng ngă mơ̆. Anŭn yơh. Pơ lŏn čar kiăng ngă mơ̆. Pơ Ơi Adai kơ tơm lĕ hmâo dua črăn anŭn. Anai kâo ƀuh tơlơi ayŏng adơi met wa. Arôn dua ñu ih sa đôč. Ta kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ hăng bruă lŏn ala. Ha sa đôč. Tơdah lĕ mơ̆ ih, ih kâo ƀu thâo kơnang Ơi Adai anŭn. Či hmâo tơlơi tui. Arôn lĕ ƀuh kâo ƀu thâo kơnang kơ bruă lŏn ala či tơdui. Ñu khŏm hmâo ung thư hăng tơlơi djă bruă lŏn ala. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih sa kơdrĕč wa ñu. Kâo hiăp tơm lu ayŏng adơi met wa, ayŏng adơi plơi pla dih, dŏ čar tač rơngiao dih. Ruă ruê kơ tơlơi anai yơh. Hiư̆m pă lĕ ñu lĕ, anŭn bruă anai ƀuh ta dŏ hrăm hlâo ñu lĕ. Ta dŏ hrăm hlâo. Anŭn kâo pơmĭn dŏ hrăm hlâo anŭn, hă anai ană ƀôn sang ta hă anai lĕ, lŏn ala abih laih. Čư̆ čan, dram gơnam, ană biă kơnung djuai ră čăm ƀing ai, pơ ta dŏ hrăm pô dih nao, dŏ hrăm pô dih nao, nao dŏ hrăm. Hiư̆m pă rơnŭk anai ta dŏ hrăm, hă ta rơnŭk anai ta dŏ pơmă, dŏ pơdah tơlơi soh Yuan. Kiăng ta ih mĭn tơ wa ñu. Dŏ anŭn snei wa ñu ah, tơdah pơmĭn tiă sĕ klei ih lač hŏ. Tơmô kâo, kâo nao đuaĭ hŏ, kâo nao đuaĭ truh čar Mi, mơ̆ dah čar Canada, mơ̆ dah čar New Zealand. Snăn, ih êmuh kơ kâo anŭn, kâo lač anŭn lui kâo hriăm êlâo kâo ngă bruă anai. Lŏ hriăm êlâo. Ƀiădah lĕ, ƀing tơtluôn anŭn, ñu djai jih ñu lŏ nao hriăm êlâo. Anŭn yơh. Lah. Anŭn kâo dŏ mĭn tleh mơ̆ dŏ anŭn, yua lĕ ñu rơ̆t sa ƀơi kơbưi mơai wa ñu. Yua lĕ. Ƀiădah drei ƀuh anŭn tŭ tơmô ih pa tian yơh anai. Ih pa tian anŭn dah kơnă ih sai anŭn ñu kah yơh, tŭ djam anŭn brei djam. Lŏ di ư ôh tŭ mă mì tôm wă. Tŭk yơh hlơr hlŏng ƀơ̆ng yơh, kâo dŏ mĭn čang kơ trei tian, đao tian ih jai. Snăn mơ̆, tơdah ih lač sĕ ih lač anŭn ñu dê lĕ lŏ dŏ hriăm, drei dê lĕ djai yơh. Snăn jih klei anŭn, anŭn lui ñu hloi wă ih lan êlâo. Mơ̆ng anôk ñu đuaĭ anŭn. Ñu hmâo phŭn lĕ mơ̆n anŭn. Mơ̆ng anôk ñu đuaĭ, mơ̆ng klei ñu arăng ngă jhat anŭn. Ih ƀuh yơh. Snăn jih klei anŭn, anŭn jing kơ klei ñu đuaĭ anŭn arăng tiă bi mdjiê ñu anŭn. Hlơi pô ba kŏ ba lan hmâo phŭn lĕ ñu nao tơ anŭn yơh gơ̆. Anŭn yơh. Lŏ tleh ñu lŏ bi mĭn lu ôh. Tơdah ñu mĭn lu lĕ ñu pia dưi mơ̆ ñu mkŏ mjing ñu krŭ. Ƀiădah ñu kơnhâo, ñu thâo. Jrai tơlơi čơrơgơi. Anŭn kơ ră ƀơ̆ng. Ñu hmâo djăp loại bằng, đa bằng tốt nghiệp, đa bằng thạc sĩ, tiến sĩ. Ñu mkŏ mjing ñu nao tơ anai tơ anŭn, ñu pô kơ wơh kâo pŏk bằng phă. Arăng brei snăn. Yơh, yơh. Ƀiă arăng brei snăn lĕ ăt ñu sui mơ̆. Sui mơ̆n. Tơtluôn lĕ 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 5 thŭn mơ̆ arăng brei. Tơtluôn jih djai mơ̆. Djai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn jing drơi ƀuh anŭn lĕ, dŏ Yuan lĕ dŏ chia rẽ anŭn yơh, ană Đêga čư̆ čhiăng drơi ñu ba hrơi anai. Yua ngă ñu ngă mơsĕ snăn. Ñu ngă mơsĕ snăn ñu čang mil čil mơ̆ng ñu yơh tơlơi anŭn. Mơ̆ lŏ mâo pô gao ñu ôh. Anŭn ñu čang duah mơthê, kŏ mơthê, lan mơthê, hla kơ mơthê jing. Ƀu dŏ ih hlâo dih ñu lăm tơm yơh. Dŏ hla kơ kŏ ih man, tlâo sar mơtô, mơ̆ dah mơtô wang mlan, mơ̆ dah mơsĕ si hna, đa pŭng gui anai dih anŭn. Ñu lăm jih yơh. Ñu kiăng ngă lŏng dih yơh. Ngă brâo yơh. Mơ̆ dah ngă mơ̆ng ñu anŭn tơm yơh ñu yap. Snăn jing sa tơlơi dleh yơh. Jing drơi ƀuh. Mơ̆ hmâo dŏ hy vọng kơ tơlơi dưi ôh dah snăn. Yua ngă jing lŏ pơmrâo nao, pơmrâo nao. Prăk tơtluôn ñu anŭn leh luč ñu lŏ pơmrâo mơ̆ dih lŏ pơmrâo nanao yơh, anăm tŏ bĭt kŏ ku. Anŭn jing thâo tui drơi thua. Tui Yuan. Leh mơ̆. Snăn, leh. Yua anŭn wa ñu kâo hmư̆ mơ̆ tơlơi mơ̆ hiăp ñom tơm dih anai. Ruă ruai kơ tơlơi ngă, mơ̆ kơn hrăm. Anŭn hmâo mơ̆ tơlơi mă ču ñu ră anai. Ñu lĕ ih kiăng dŏ hrăm lĕ hơnai ană ƀôn sang ta djai grăp arăng taih mŭ ană ta čăm yơh. Lĕ ayŏng adơi amĭ ama ta pơnaih pŭ pŭ taih yơh. Anai lĕ ƀuh kâo anai hrăm đĭ tơlŏng ƀĕ. Anŭn kah tui anai taih tŏng. Hlâo kơ djai djai lĕ anŭn. Ih anŭn hrăm arăng dŏ taih lĕ tơtluôn čŏk či lĕ kơ gai. Mơ̆ng anai arăng djă phao arăng čơ pơnah taih anŭn ta lĕ ƀuh kơn kâo hrăm tŏh lăng ƀĕ kâo rap ƀĕ anŭn hmâo mơ̆. Ƀuh hmâo tah. Pơnah tah. Hmâo tah, pơnah hrăm hlâo, hrăm djă phao. Yua anŭn tơlơi kâo rơngot kơ ayŏng adơi met ma, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ta ƀuh ñu tơlơi pơmĭn ñu lĕ, dah ta lĕ ñu pơtô kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Dah ta lĕ ñu awăt kăn djơ̆ lĕ mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ hăng răm plư. Mơneč ñu lĕ ƀai anŭn răm plư anai yơh ta ƀuh. Tơlơi ñu plư kơ ta hiư̆m pă, Yuan ñu thâo leh, Yuan ñu mơ̆ tơlơi tui ta lĕ anai lah. Mơ̆ng cơ hội ñu anai, mơ̆ng anai ta mơ̆ kĕ kơ ñu lĕ mă prăk ñu ngă. Mă ană dra ñu anai, mă prăk ñu anai. Ană ƀôn sang ta lĕ. Ană dra ñu hlơ̆k pơphan tăm đu găt tăm nao anŭn. Prăk čơti anŭn. Lah. Lah, anŭn, pơnap lĕ pô nao. Pơnap nao yơh, anŭn ta lĕ met pap ñu met wa rơnŭk anai ta nao răng bĕ. Rơnŭk răm plư ta leh anai. Ih ƀuh Yuan, Yuan lĕ ñu ƀu dưi ôh či ngă kơ bruă kơđi čar, ñu ngă kiăng plih khua ñu đôč. Yuan ta anai. Khua ñu lĕ, ñu hmâo leh, ñu kiăng plih đảng ñu. Tơm anŭn anai Yuan. Pơ ta anai ta kiăng plih đảng mơ̆. Ta hmâo plih đảng, ta kiăng lŏn čar ta pô met wa. Khua ta pô. Ta hmâo đảng tih đảng anai, ta đảng ta sa đôč lah. Yua anŭn kâo ƀuh lu kơ hiăp met wa ayŏng adơi ta čar rơngiao. Anŭn hơčâo tơña hiư̆m pă ih hiăp ƀing pơrơngiao dŭm met wa khua mơtuan ta anai. Ih ƀuh yơh, mơnuih thâo djă bruă. Kâo lĕ kâo ka ƀuh. Ñu lĕ hiư̆m ih ka ƀuh. Sĭt ta ƀuh hiăp pô dih mơsĕ, hiăp pô dih, hiăp lĕ pô dih, pô dih lĕ, pô dih ƀu djơ̆. Hiăp pô dih, pô dih ƀu djơ̆, anŭn sĭt ih thâo lĕ ñu djơ̆. Leh dơ̆ng, hơčâo dơ̆ng, kâo pơhiăp dơ̆ng. Ñu lĕ anai lĕ pih păng mơnuih ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ anŭn, dŏ pơ Mi anai lĕ, wơ̆t pơ Việt Nam, pih păng lŏn tơpơngư ta lĕ ƀu hmâo ôh, rơgơi mơsĕ ană ih khua. Rơgơi biă mă yơh ñu lĕ. Anŭn yơh kâo tơ pơmĭn lĕ rơgơi anŭn lĕ ñu lĕ mơ̆ng ta rơgơi anŭn hmâo lĕ tui yơh. Kiăng ta ih pơmĭn wa ñu. Ih ƀuh hơdră ta ñu bơni. Mơ̆ng ih ƀuh lĕ črê ta hmâo lĕ rơgơi anŭn kơtŏng tơgơ̆n ta rơgơi anŭn yơh. Hiư̆m pă lĕ. Mơtô ñu ană Viêm Thom anŭn rơgơi hă. Ană ñu abih Tây Nguyên ta tơgơ̆n ană Viêm Thom ană ñu čih mơ̆. Drơi ƀuh djŏ mơ̆ kơ tơlơi anŭn drơi bơni, ñu rơgơi. Ƀiădah lĕ, bơ jih kơ tơlơi dŏ ñu rơgơi anŭn drơi ƀuh anŭn pap ñai hŏ, bơ anŭn tâo yang gơ̆ djai leh, luč leh, rai leh. Drơi lŏ bơni anŭn, drơi lŏ duah anŭn, drơi lŏ anŭn, mlŏ ƀuh ôh lah, mlŏ hmâo ôh, mlŏ dưi ôh jing mơsĕ snăn. Snăn drơi ƀuh ñu kơnhâo anŭn drơi bơni yơh. Drơi hmăng hmưi hmâo tơlơi êngiê, hmâo tơlơi dưi yơh. Ƀiădah jih tơlơi anŭn mơ̆ ƀuh ôh tơlơi êngiê, tơlơi dưi kơ drơi ai, sa tơlơi ênguôt yơh. Snăn jing jih tơlơi anŭn anŭn. Tơdah ñu luč leh tui si kâo thơi ñu anŭn jih gưl leh ênuk leh. Drơi ƀuh pô mkăn. Lŏ hrua bruă ñu drơi lŏ bơni pô anŭn lĕ. Anŭn yơh. Ƀiădah drơi dŏ ƀâo nao, drơi dŏ dưm nao, drơi dŏ bơni anŭn ñu. Jing ăt djŏ mơ̆ drơi bơni, drơi bơni hơgăm. Drơi ƀâo hơgăm. Bơ drơi mơ̆ dưi lui ôh ai. Jing lĕ, hmâo ñu yơh, hmâo jih jang drơi. Ƀiădah lĕ, ƀu dŏ mơ̆ng anai ka lŏ găl ôh bơni kơ ñu. Kâo ƀuh snăn. Yua ngă ñu luč leh jing. Lui jai. Anai, pă pă dŏ jing yơh. Tơlơi anai anŭn, ta ruai kơ phŭn ama kơ. Tơlơi rơgơi, rơgơi thâo thâo yơh, pih păng ană ƀôn sang ta rŏm tưh pran jua yom kơ ñu. Anai lĕ ană biă kơ lah. Anŭn kâo hmâo yơh đăp kơ lĕ tơ ñu anai. Kơ lĕ ƀing ih bơni anai kơ ană ih khua Viêm Thom kơ rơgơi hiam yơh, ană ƀôn sang kơ rơgơi, rơgơi kơ pô. Ñu rơgơi ih lăng ană bằng cấp ñu tih ană, bằng tiến sĩ, bằng đại học, bằng tơlơi cao cấp ñu lĕ, Nước arăng kơp ñu rơgơi hmâo mơ̆n anăn ta hă kơ lĕ ñu. Gơ̆ rơgơi leh pơ ta hiư̆m pă ta hrăm kiăng djru bruă kơ ană ƀôn sang ta. Hă čô gơ̆ rơgơi anŭn či kơ thâo ngă. Ñu rơgơi leh ta tŏ đĭ ƀơi tlôn. Ta ngă bĕ kơ bruă ană ƀôn sang ta ka pơngă anai. Anŭn kah. Anai hmâo ôh, mơ̆ng lĕ ană ơi khua Viêm Thom rơgơi tăng tết tăm dŏ brơi ta klŏm ban anai ta. Hiư̆m pă wa ñu djơ̆ mơ̆ hă? Mơ̆ jing ôh, tơ snăn. Klŏm ban ñu tơgơ̆n, ñu tơgơ̆n ană, yua ană ơi khua ta rơgơi leh anŭn kơnơ̆ng ñu añ ñu mi brơi ngă bruă yơh ñu lĕ. Ta klŏm ban anai ană ñu tui mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ tơm gơ̆ arăng nao ur či nao ƀu ƀuh ñu nao. Ih ƀuh yơh. Dah ñu nao ƀơi ñu nao, anai čơkung nao pông Hun Sen anŭn ñu nao. Kăn djơ̆ lĕ mơi. Dah kơ wê anŭn kơ lĕ ñu, kơ lĕ mơi kơ hil lĕ kơ mơi kơ. Mơi pơhiăp anŭn kơ čăč mơi kơ čưng. Dah yua luật quốc tế anŭn, ta soh mơ̆. Soh či yơh, tơ snăn. Anŭn wa ñu, rơpap ñu yơh, mơi ruă ruai dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, anŭn mơi thâo, ta ih hil kơ mơi. Mơi thâo mơ̆, ƀing ih ƀuah kơ mơi. Samơ̆ lĕ mơi lĕ abih bang bruă anŭn mơi jing ană ƀôn sang. Tăp năng lu ñu mơi kơ ta lĕ. Ƀing Ma Lư, ƀing Y Thanh anai, ƀing Ma Sơn anai ñu lĕ. Ƀing Ma Ju anai, ƀing Y Quynh, ƀing ñu kiăng ngă khua ñu hiăp. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ñu hiăp, ih hmư̆ lăng găl mơ̆. Ta pơhiăp lĕ ñu kơ lĕ kiăng ta ngă khua tơm. Gơ̆ tơlơi anŭn drơi ƀuh mơ̆ mâo tơlơi găl, mơ̆ mâo tơlơi djơ̆ ôh. Tơdah drơi čang ngă khua, drơi dŏ kriêp, drơi mâo khăn anŭn yơh. Drơi mâo lãnh đạo, drơi mâo chỉ huy, drơi lãnh đạo djơ̆ ñu lĕ drơi čang ngă khua. Tơlơi ngă mơ̆ djơ̆ drơi mơdlưh lĕ djơ̆ anŭn drơi čang ngă khua. Ƀing anai đích thân drơi pô đương đầu jao sem lei drơi kơ cộng sản mơ̆ yơh. Blŭ čang kơ ƀôn sang ƀuh jih, thâo jih, tơlơi cộng sản kơtư̆ juă. Čang thế giới thâo, thậm chí phung drơi čih hră mơit bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc čang arăng thâo ƀuh yơh. Lu dŏ báo cáo mơit anŭn arăng iâu Yuan klin ti Geneva, ti Thụy Sĩ anăp anai ƀuh yơh. Arăng iâu ngày 29, ngày 30 tháng 11. Mơ̆ mâo dŏ drơi mơit yơh arăng thâo iâu, ih ƀuh yơh. Arăng ih mơ̆ kơnuk kơna Yuan klin ih lĕ ih ngiê tơlơi đaŏ, tại sao ih mă ih pŭm ƀun yă? Tại sao ih mă ih krĕč ƀun yă anai yơh? Anai blang. Anai, ƀing drơi čang ngă khua ti mâo, ƀơi ñu lĕ drơi čang ngă khua drơi dŏ kriêp. Drơi mâo khăn, drơi mâo buăl, mâo anŭn, mâo lãnh đạo, drơi jing lãnh đạo, anŭn anai kơ khua. Ƀing anai jing lĕ drơi Yuan lĕ đại tớ cho công dân. Drơi ngă hlŭn kơ jih jang jing. Thậm chí diñu tŭm dru sa prăk mơ̆ drơi dŏ, mơ̆ mâo dru. Tŏ ñu kơ ta dơ̆ng, kơ drơi dơ̆ng. Mă hĭ dơ̆ng. Ƀing drơi blŭ lĕ truyền thông anai čang thế giới arăng ƀuh. Čang ƀôn sang drơi thâo săng nhận thức kơ tơlơi cộng sản krư̆ kăl drơi, čăm biêng mơnah mơdjai drơi ƀuh yơh. Mơ̆ mâo dŏ drơi blŭ ñu mơ̆ thâo săng ôh, mơ̆ thâo ƀuh ôh. Thậm chí kâo lač, kâo mơdơi hŏ, kâo mơ̆ lŏ blŭ ôh, kâo lač kơ ñu. Lui yơh ih mơdơi ñu lač mơ̆ mâo pô lŏ blŭ ôh sĕ ih ôh. Ƀôn sang mơ̆ thâo lŏ bĭt hyu ngŏ ƀơi Mi mơsĕ, ƀơi Việt Nam mơsĕ, ih gir blŭ yơh ayŏng tah mơi mơ̆ mơi dru ñu lač ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh mơak snăk. Snăn djơ̆ ñu blŭ. Ñu ủng hộ ta, support ta. Djơ̆ ôh drơi lĕ phung luar, drơi phung anŭn lĕ. Djơ̆ ôh drơi čang ngă mơtŭng mơtao mơ̆ djơ̆ ôh. Sa tơlơi ñu blŭ mơ̆ djơ̆ ôh drơi mơ̆. Jing drơi thâo sĕ kâo tŭm lač mơ̆ sĕ ih lač anŭn. Si ngă phung ayŏng adơi ƀơi anai lač. Mơar ngă ôh kâo čang ngă mơ̆ kâo čang ngă sĕ anŭn mơ̆ ayŏng ah miêt ah. Blŭ sĕ anŭn mơ̆ čang kơ cộng sản, ñu kơdŭn ƀiă tơlơi mdjai drơi, tơlơi mă lŏn ala djuh drơi, tơlơi čăm pưk sang drơi. Ƀiădah kâo mơar ih mơ̆n hŏ phung čar Mi gơ̆ lač ƀuh yơh, ăt diñu mơ̆ ih mơ̆n ih dih lah gơ̆ lač mâo bruă ôh phung čar Mi ră lač ană snăn. Ih ƀuh sĕ ih anŭn ưn mưn ñu hăk yơh. Ơ ñu lač ñu iâu blŭ hŏ drơi, mơ̆ čang mơ̆ ih blŭ hŏ ya kâo brơi ih mơ̆ dih kâo lač. Kâo mơ̆ brơi hlơi pô čang mơ̆. Ih ƀuh yơh. Jing si ngă, ñu čang lĕ ih, ñu čang snei. Sĕ ih lač si ngă hlŏng mơ̆ bi mni ơi khua dŏ Ksor Kơk ƀuh yơh. Sĕ ih thâo bi mni năm nah dih anŭn kơ ơi khua Ksor Kơk ih năm nah thâo ih blŭ ih bi mni ƀuh yơh. Ƀiădah kơ kŏ ih man yơh. Anai, hlơi pô anŭn drơi ƀu thâo. Drơi bi mni kơ anŭn ñu ăl. Bơni ƀing Phrô yơh. Anai yơh. Lĕ thậm chí diñu lĕ phung dŏ čang nao ur anŭn djă hla kơ ih kŏ nao, dăm djă hla kơ kŏ ih man ih mơ̆ nao. Ƀơi quốc tế rai mơ̆ ih kŏ, ti Việt Nam dê mă hla kơ năm nah ih nao djă dê mă ih ƀuh yơh. Bi msoh jih jang bruă ngă. Sĕ ih lač anŭn. Kur ñu Hun Sen hlơi ñu kơtư̆ juă, ñu kơtư̆ juă djuai ana ñu pô. Plah wah hŏ ñu chính phủ Việt Nam pơmă nông lăn đó là phần ñu dua. Còn ih lĕ ƀing ih mơnuih Việt Nam, ih công dân Việt Nam. Ƀiă tại sao ih nao kung ƀông Kur ƀuh yơh. Kâo ih mơ̆ ih ƀiă Kur tŭm mơi ih mơ̆. Hun Sen tŭm mơi ih mơ̆ mơ̆ tŭm anai. Hun Sen tŭm krư̆ ih mơ̆ mơ̆ tŭm. Ƀơi lĕ krư̆ ih năm ha Yuan, ƀơi nao kung ƀông Hun Sen ih kŏ ih jing. Ƀuh yơh, ih soh yơh, anŭn ƀuh. Mơneč hơdră Yuan bi mdjai dih ñu, ñu mơ̆ ƀuh ôh, ih mơ̆ snăk. Dŏ arăng lợi dụng arăng mơ̆ mâo ôh dŏ. Tơlơi dŏ ñu mâo pia mâo khan hŏ. Arăng mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh arăng lợi dụng ñu. Nao mkŏ mjing brơi kơ arăng ñu mơ̆ ƀuh ôh, sa tơlơi ênguôt yơh. Yua ta kơ ƀuh anai wĕ, ñu kơ ƀuh prăk lah. Ñu thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Ta hmâo tơlơi pơmĭn kơ dlô soh yơh. Ñu thâo tŭk ƀơi lŏn anŭn, yua kơ prăk. Prăk hă? Prăk yơh, kơ ƀuh. Dah ih krŭ kơ prăk lĕ ih krŭ brơi kơ arăng yơh. Ih nao djai brơi kơ arăng mơ̆ng măng ih mơ̆ hmâo. Ƀơi anŭn pơlah, ƀơi anŭn yơh. Lui wĕ. Ăt sĕ prăk yơh. Krŭ mơ̆ ñu djơ̆, krŭ. Sĭt lĕ ih ƀu thâo, ih kơ hlăm, ih huă asơi, kơ huă asơi, ih ƀơ̆ng ñăm, ƀơ̆ng ñăm. Sĭt ngă lŏn čar ƀu nao čik lŏn hma ta anŭn čik lŏn arăng ih. Lah. Mĭn lah kơ ih. Prăk ih anŭn. Lah. Anŭn lah. Lĕ ƀing ngă tăng pô yơh. Ih tăng pô lĕ. Anŭn lah. Ih mĭn lah. Rơngot đơi mĕt wa. Anŭn jih jang tơlơi anŭn sĭ ƀuh wa ñu. Tơdah kă jih jang tơlơi anŭn mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh, ênguôt. Mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh, djai dah kiăng tui tơlơi pơmĭn ƀu hmâo ayŏng adơi ta, tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih ñu anŭn. Ƀu hmâo tơlơi dưi ta. Yơh lĕ. 100%, kơdơ̆ng klŏm ban ñu, tơgơ̆n, lĕ, kơnung djuai ơi khua ta anŭn gơ̆, ană biă gơ̆ gơ̆, anŭn klŏm ban yơh tơgơ̆n. Gơ̆n ƀôdah, tơgơ̆n dih gơ̆ leh. Tơgơ̆n arăng anŭn ngă bruă dih yơh. Bruă ta leh, leh thun pô sa tơm anŭn yơh ta. Klŏm ban anai, gơ̆n yơh. Gơ̆n boh hra luh ƀơi ƀah dih yơh. Anŭn dah. Či thâo jing, ênguôt. Anŭn, mơ̆ng anai mơ̆ hŏk mơak mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang bruă anai lĕ ƀu djơ̆, arăng mă bruă tơgơ̆n pô dih pô anai. Arăng mă bruă anai pô ƀơi tơluh kŏ pô anŭn anai arăng mă bruă. Anŭn sĭt lĕ yôm mă phăn kơ ană ƀuôn sang thun anai. Arăng iâu mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta sem lăng. Tơlơi dưi, ƀôdah hăng tơlơi rŭng hăng Yuan anai. Anăp anai mơ̆. Mơ̆ng anai ayŏng adơi mơi bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp, khăp ƀing Jrai New Free, jih tơlơi yit lĕ, bơni abih bang. Lač jăk lu.